naro be zegny le relique tsika hoe nipody an-tanindrazana voalohany hoe misy samboadiny roa mipetraka aloha tadarivo to anaty teto misy soany le kabisy koa kabisy ma hoe raha tety raha jiaby zay raha tety le raha samboadiny nalain'olo tany izy fa izy tsy jiaby tsotsika hoe efa hoe oe mbala misy agny mbala maro mbala misy agny zegny mety hoe hoany zegny ministre ny kolotsainy zegny aveto sosiko hoe ministre ny kolotsainy volaniko za tsy nivolagna ministre ny raha hafa mbala misy agny vakotsika mahamalagasy maro be agny amin'ny bibliothèque de Paris za tsy nivolagna ministre ny haditany tsotsika niany volagna mety hoe il ze passe donc hoe za eto nivolagna ministre ny kolotsainy donc ministre ny kolotsainy zegny hoe tsy anjarany zegny andy ady il ze passe so niany andeha misy malankira tsika izay malaky magnaroaro rao zegny volagna izy hoe ministre ny kolotsainy mbala misy vakoko tsika malagasy maro agny à Paris tsy mbala tsy antsasany aby regny mbala maro zegny vaindohan-draraha ohatra ataoko hoe za tsy mivolagna ndraiky hoe zay vaindohan-draraha hoe amin'ny hasan'ny ministre ny kolotsaina fa hoe za zegny hoe mampandregny fo hoe mbala misy agny mbala maro tegna maro ke tsara baka raha tsika tompony mipody amin'ny tandrazana tsika tompony mamy ny mody ino maidohan'izy amin'ny tanin'olo any amitsika ty kony tsisy lohany ampanjakan'olo zay lohany ampanjaka amitsika ty doko le misafidy doko aty fo ke tsara mody ary izy tsy nitsika fo zegny agny maro zegny fa ilany zanaindro jiaby zegny hoe izy rahandro zegny confisquendro agny tsy trophée de guerre zegny fo raha nalaindro fotony izy koa boka aloha zegny bon za mety magnino trophée de guerre maro be zegny raha hoe confisquendro agny ke tsika zay fa tsy amy temps de guerre donc mody an-tandrazana zegny hoe raha zegny nitsika tomby i tsisy hoe izy boka tsy kotiny mody aty fa nino non izy koa raha ohatra hoe tsy karaha zegny ataotsika mizaha raha zegny avy hoe misy ministre mino misy ministre mino ministre mino ty za tsy nivolagna hoe eto za tsy nivolagna resaka hoe ministre ny ady tany za tsy nivolagna hoe ministre mino fa ministre ny kolotsainy ny fampodiagna raha antsika tompony mahagasy atsika zegny hoe zegny tokony vaindohan-draha raha antsika satria hasiny tsika tompony zegny mila ampody amitsika tompony zay satria tsika eto misy ministre ny kolotsainy fa eto tsisy ministre ny chrétienté non tsisy zegny eto hoe misy raha mahagaga hoe misy atsika misy ministre ny kolotsainy fa tsisy ministre ny fivavahana fa kandefa ndraiky hoe malgré tsika misy ministre ny kolotsainy tsy mahazo vahana fo fivavahana ndraiky mahazo vahana izy koa boka ho aminaka hoe nagnino ma tsika hypocrite karaha zegny nagnino ma izy koa raha ohatra hoe fa tsy tiana kolotsainy io tokony nifoagna ministre ny kolotsainy natao ministre ny fivavahana ia au moins mba mazava karaha ataony zaka la ohatra hoe tanareo Donald Trump izy koa navy ampitondragna andro teo ministre de défense izy zegny zegny atry zay ministre de la défense ministre de la défense ny soloany nataony ministre de guerre izy maby be olo tokiky izy hoe natao ministre de guerre oui tsisy hypocrisie boka izy amizay natao hoe ministre de la guerre ke eto koa okazanaka mivolagna hoe atsika atry zay misy ministre ny kolotsainy ministre ny kolotsainy atry zay misy ministre ny kolotsainy fa kolotsainy ndraiky tsy mahazo vahana fa l'église fivavahana mahazo vahana nagnino ma tsisy soloagna zay ministre ny kolotsainy atao ministre ny fivavahana amizegny izy mba omay mazava henareo tiako volagniny atsika jiaby eto tiako volagniny soloany ataova hoe ministre ny fivavahana karaha igny omay mba mazava amin'olo tsisy hypocrisie fa atao io ministre ny kolotsainy io ministre ny kolotsainy io tsy arakarakan'izy misy zegny ny raha misy tsy arakarakan'izy misy ny raha hita misy eto ke aminaka zegny za boka tsy mahako megnano hypocrisie hoe nagnino tsisy loagna ministre ny fivavahana zegny izy io mba omay mba mazava be ministre ny fivavahana omay mba mazava ministre ny fivavahana mba omay zegny izy mba fa mazava amin'olo jiaby io karaha izy asiagna io nefa izy baka io tsy arakarakany hoe ny fisiany zegny hoe ny raha misy tsy ako hoe mitraité dossier nino zegny ministre ny kolotsainy io tsika Madagasikara eto fa zany tsy volaro tsy miasa donc fa atsika jiaby samby mihegny eto hoe misy toerana zegny fa sy mba hasigny karaha tsara hitako hoe misy
hoe fond na avy tamin'ny fanjakana nagnampy le raha za mbola tsy nahita nareo koa raha ohatra naharegny mba mbara za nisy tany karaha zegny hoe nirodona tany masina izy io de nirodona de hoe fanjakana nidrika antsetra nagnamia fond niasagna azy io non bebe fond privé na hoe olo malalantagna na zay fo ke akoa sara zegny ministre io misy ministre kolotsaigny kanefa izy tsy asany nagnino izy soloanareo ministre ny fivavahana l'église ndraiky etsika maregny l'église gauche à droite za ndraiky tsy zay aloha l'église gauche à droite fa hoe l'église misy fond ary za fanavina regny hoe gouvernement mihitsy magnamia fond isana l'église masoko tahita gouvernement magnamia fond isana l'église fa gouvernement io tsy magnamia fond agnaremagna hasigny tany masina raiky tsary izy koa raha ohatra anao zay magnano atika amin'ny gouvernement hoe misy tany masina raiky hoe misy toerana masina hoe tokony arovagna hoe anaovagna nino izy koa ohatra hoe anaovanao fond amin'ny gouvernement anao tsy mahazo fanampiana fa anao raha ohatra hoe mandeha magnano demande amin'ny fond privé io anaovo fond privé zegny izy vo misy